Emang rezeki mah agak mana? Tuh orang mah yang mana awas, yang matanya ngeliat yang begini nih. Tuh gua mau dijadiin pertahanan sipil sama Pak RW. Sampai dikirimin patu sih gua. Jadi ntar katanya dalam rangka perayaan 17 Agustus gua disuruh jadi keamanan. Jadi komandannya gua. Patunya lihat tuh. Lah kagak bedanya sama tentara. Ihi. Lumayan nih patu ini. Ya, gua buat tugas bisa, buat kondangan bisa. Mumpung ada patu. Ih. Ya dah. Salah. Mamang. Kesel banget, Mang. Ah, kesel sama siapa lo? Sama pacar saya. Pacar lo? Iya, selingkuh, Mang. Lah emang siapa sih pacar lo? Ucup. Buset. Lah, buset, ponakan gua cantik, gulitik, montok, gulitok begini punya pacar namanya Ucup. Lah itu ganteng banget udah, Mang. Ya elah ganteng banget sih, namanya juga udah Ucup. Lah, tuh, Mang, dia selingkuh, Mang. Ah. Lu diselingkuhin? Iya. Sama si Ucup? Iya. Buset, ya kagak tahu-taunya dia. Belum tahu-taunya kali kalau gue jawara di sini. Iya, dia nggak tahu-tahu tuh. Mamang saya tuh jawara. Oh, saya diduain, Mang. Coba kurang sakit hati apa saya? Gue jawara pendekar sih. Apa aja? Sama aja. Sama aja ya? Iya. Yang penting mah serem ya? Iya, yang penting serem. Pokoknya ntar kalau begitu gue omelin Ucup. Omelin, Mang, pokoknya nggak mau tahu tuh. Saya diduain pokoknya tuh. Oh, lagian lu emang jahat dia. kagak ada lakian lain apa? Lah pacaran sama Ucup. Lu tuh udah ganteng banget, Mang. Ucup Dini. Iya sih emang. Diapain katanya lo? Diduain. Diduain? Iya, saya ngeliat dia ngeliat dia tuh di jalan. Terusnya di sosial media tuh. Dia mesra-mesraan tuh sama cewek. Kenal kagak lu ceweknya? Nggak kenal. Pokoknya kalau begitu gua kagak terima nih. Ponakan gua dikecewain. Terus gua omelin kalau udah kemari. Ya udah omelin, Mang. Pokoknya nggak mau tahu saya. Udah tenang. Ya udah. Mamang lu kan pendekar begini-begini. Iya, pokoknya kudu hebat. Lah iyalah. Ya udah, saya mau pergi dulu. Mau kemana lu? Mau ngadu mencek. Buset. Buset, sembarangan bae. Udah namanya Ucup kagak antas pisan. Pacaran sama ponakan gua. Pakai ngecewain lagi. Pakai diduain. Gua gentar kalau ada dia di sini, dia datang kemari, gua maki-maki. Apa-apaan ya? Ah, sembarangan aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ini? Ucup. Oh, jadi lu yang namanya Ucup? Lah iya. Lu yang udah ngecewain ponakan gua. Yang udah bohongin ponakan gua. Sembarangan aja lu ya. Lu kagak tahu gua siapa di sini? Hah? Gua jawara di sini. Kagak ada yang berani sama gua. Pengen gua pites lu. Hah? Hah? Kita punya Gua patahin leher lu. Hah? Gua patahin leher lu. Kita bisa jelasin. Jelasin bagaimana? Kita bisa jelasin, kita kagak ngeduain, kita dipitnah itu. Sembarangan lu. Galak fitnah, fitnah, fitnah bagaimana? Beneran, Mang. Kita emang dipitnah itu. Dia salah denger itu kayaknya. Salah lihat. Salah lihat bagaimana? Saya nggak ngeduain dia, nggak selingkuhin dia. Dia ngomong sama gua, lu bawa cewek lain di depan matanya, lu boncengin cewek lain. Oh, lu mesra-mesraan, peluk-pelukan. Lu macem-macem lu, hah? Macem-macem lu, ponakan gua lu. Kagak, kagak, Berani kagak. lu? Iya, iya. Hah? Kagak, Berani? kagak. Bener dah, kita kagak anu, kita Jangan macem-macem kagak ada lu. macem-macem, kita mah sayang Gua banget. Buset deh. Sikut pala lu nih. Iya udah, Pak, lu tenang dulu, Pak. Kita kagak ada macem-macem sama dia, sama Dini. Ini mah cinta banget sama Dini. Siapa? Kita. Oh, lu cinta banget sama dia? Iya, cinta banget sama Dini, Mang. Tapi katanya lu bohong sama dia. Kagak, kagak ada bohong-bohongnya saya mah. Lu nyelingkuhin dia. Kagak nyelingkuhin. Lu Udah, Mang. ngeduain dia katanya sama Ya, cewek lain. iya. Itu mah dia salah lihat kali. Salah lihat. Iya, salah lihat. Salah denger. Salah denger. Emang benernya mah gimana? Kita mah cinta banget sama Dini. Iya. Iya, sayang banget sama Dini. Heeh. Iya, udah bener-bener lengket banget. Berarti udah, gitu mah. Lu nggak bohongin dia? Kagak, gitu mah nggak ada bohong-bohongnya sama dia mah. Lu nggak ngeduain dia nggak? Kagak, kita nggak ngeduain. Enggak. Enggak. Oh, berarti bohong dia ya? Bohong itu mah dia. Oh, lu mah bener berarti. Iya. Iya. Kita mah nggak ngeduain, Mang. Terus? Mau menigain. Iya, jadi lu mah bener kagak Nah, bohong ya? Bener, kita mah kagak ada bohongnya. Kagak ngeduain lu mah. Kagak, kita Lu mah. salah denger dia itu Salah si denger. Dini. Mm-mm. Pokoknya lu mah tenang-tenang aja. Urusan Dini mantar, urusan gua. Oh, dibantuin ya. Ntar gua Dibilangin. Udah tenang, Dini mah. Ah, ini jadi yang namanya si Ucup. Jadi ini yang ngeduain ponakan gua. Jadi ini yang nyelingkuin ponakan gua. Lah kebengetan banget lu, diam jangan ikut campur. Ini urusan gua. Kita harus jelasin. Mama Oh, jadi ngebelain, Mang. Ini mah begini nih. Diam. Apa? Mau jelasin apa lo sama gua? Buset deh. Pok, ini dengerin dulu ya. Ini kita bisa jelasin. Kita kagak nyelingkuhin Dini. Kagak tuh. Kagak ngeduain Dini. Bohong, bohong, bohong. Ya lo Neng, kagak bohong abang. Ini mah sebenarnya salah paham. Ini mah kebiasaan Dini aja, Dini salah dengar. Apa emang? Kalau Ini nggak diduain, kalau nggak ini- nyelingkuin. Mama kok jadi ngebelain sih, Mang? Bukan ngebelain, emang lu juga salah dengar. Lah salah dengar bagaimana, orang dia mesra-mesraan, orang dia peluk-pelukan. Iya begitunya, Mak. Cuman ini mah fitnah, ini fitnah ini. Kalau kata gua mah. Sebab si Ucup mah ini kagak ngeduain, kagak. Tuh. Terus? Cuman dia ngetigain. Lah keblek lu mah. Lah ngeduain sama nigain. Lah jadi banyakan nigain. Lah itu benar, kan kita Lah, kagak ngeduain. dia mah bener Lah kagak sambar geledek lu bohong. pada busut-busrak. Jadi ponakan gua lu tigain. Ada. Jadi ponakan gua lu tigain. Begitu. Nah, gara-gara lu juga nih, gara-gara lu. Oh. Ini mah urusan bocah. Kita mah yang udah tuaan jangan suka nua-nuain. Bocah mah memang kadang begitu. Ntar berantem, ntar ge bae dewek. Itu. Jadi Mama ngebelain Lu jadi Ucup ya saya, Mang. dia, Bang. Bukan ngebelain, udah mendingan lu menter. Dia mentar ge akur lagi. Jangan pakai nua-nuain, kita mah udah lu bayan. Salah paham, itu mah salah paham. Tak bisa. Beneran salah paham, udah pandang nyok. Udah bayan. Itu bagi duit sama abang. Tuh. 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 Bayan. Kurang. Ya udah nih, tambahin lagi. Kita ke mall. Nyok. Heeh. Kita beli anu, kita beli odading. Udah, jalan-jalan sana, jalan-jalan sana. Iya, daripada ribut mulu. Oh, kita beli kutang. Kutang cap-capung. Iya. Lah bocah sambar geledek tadi mah nangis-nangis di dapur. Ngadu-ngadu ke gua. Makian diduain, makian diselingkuhin. Lah sekarang udah akur lagi. Hah? Dini! Gua mah masih kesel, Dini. Hah? Wah, ilah ilah, lu lagi ikut baik. Bukannya kan gua kata, urusan bocah mah udah jangan pakai ngikut campur kita. Bocah memang begitu, ntar berantem, ntar baik. Wah, lu sih bisa buat kalau giliran ngomong mah. Lah buktinya apa tuh bocah tadi pada nangis, lu pergi lagi berdua. Lah iya gua masih kesal tuh sama si anu, sama si Dini. Pakai segala kesal. Lagi diantak pisan lo. Lu punya duit itu? Lah gua mau bocah bodo amat tuh berantem gue mau kagak kek. Tuh gua mau punya duit. Coba gua lihat. Emang lu nya kagak diantak? Segala kagak Emang kagak diantak. diantak, lu mau ngebelain bocah mulu. Bukan ngebelain, lu gua mau jadi punya duit. Coba ya gua lihat. Lah mau ngapain lu? Lihat doang. Nih itu dilihat Ya tuh. megang. Hah? Megang. Ini tuh, megang dah. Lagi. Lu mau duit gua, ini mah. Buset deh. Giliran duit mah. Duit mah urusan gua. Lu mah giliran megang duit pasti pakai mancing. Pasti pakai nyawer. Enak banget ya congoran lu mah ntar pakai mancing. Duit orang itu, duit orang. Kagak, duit orang dari siapa? Kata lu jebak paling ngasih Ucup tadi. Lumayan ini buat beli beras Duit Pak RW ini. Duit Pak RW dari mana sih? Duit Pak RW ini buat acara 17 Agustus. Lu mah Bang kalau megang duit kagak bakalan uman lu mah. Pasti no mancing nembangnya si Lilis. Ngopi dari sono. Apa aja dibahas lu? Apa aja dibahas lu. Apal bet gua mah. Apal bet gua mah. Apal bet. Ada. Duit gua. Bodoh amat. Duit Pak RW itu. Kak biarin. Mau Pak RW ke mau Pak RT ke. Bodoh amat. Ntar kalau gua ditanyain. Bodoh. Woi. Buset, gua diwadong lagi aja. Lagi, woi, gua belum beli bako ini. Mami. Woi. Sama duit romanya ijo banget. Emang dasar umpuan. Mulut rame. Duit aja. Tadi mau ngomel. Boleh pengasih makian reang rame. Iya, enggak, ya. Kagak ikhlas kagak redo. Bukan itu. Lah bagian gak ikhlas mah buat gua. Kagak ikhlas kagak redo, kagak ikhlas redo. Ini pakai segala ngomong, kagak ikhlas mah. Hah, elah kagak punya duit lagi aja gua. Cop, itu udah pergi lagi. Cop. Ya elah tinggalin ge Cup, gocap mah Cup. Ini belum dibako ini Cup. Ya. Bagian tuh mudah-mudahan terbocah pulang berantem lagi kan dapat duit lagi gua. Nih. Nih. Ngopi no enak no. Ah, gurih banget no kopi pahit.